Nyob zoo rau txhua leej txhua tus phooj ywg uas nyob rau saum uas YouTube. Kuv yuav los mus tham ib nyuag qhov txog rau qhov uas muaj ib txhia lawv pheej nug li ub li no thiab muaj ib txhia pheej nug hais tias ib ntxiv ib tau pes tsawg li ntawd. Ces raws li peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces peb mus kawm ntaub kawm ntawv no ces luag tsuas hais tias ib ntxiv ib no ces tau ob na. Ib no nws ntxiv ib no thiab ces tau ob no na. Tiam sis yog vim li cas muaj ib txhia lawv ho hais tias uas nim no ib ntxiv ib ho tau ib lawm thiab lossis tau pes tsawg no na. Muaj ib txhia mas lawv nug mas lawv hais tias ib ntxiv ib tau pes tsawg li ntawd, mas nws muaj ntau tug nws teb yuam kev rau qhov ntawm no. Cov uas muaj ib txhia ces lawv qhia li no tias ib ntxiv ib no rov qab tau ib thiab. Yog li ntawd mas qhov no mus li cas ua lawm? Qhov no mus li cas ua lawm no ces kuv yuav los tham txog qhov ntawm no. Ces kuv yuav los tham txog qhov ntawm no seb yog vim li cas uas lawv thiaj li muaj lo lus no lossis peb thiaj li muaj lo lus no coj los mus sib hais, los mus sib tham, los mus sib nug ua li no ces ua rau uas muaj ntau tus nws yuav teb tau yuam kev rau ntawm peb txhua leej txhua tus. Yog li ntawd ces txhua yam uas peb ua neej nyob no ces ntau zaug yog peb tsis muaj ib tug uas yuav ua tus coj tus qhia rau peb no ces peb yeej yuav tsis paub hais tias yuav mus li cas ua thiab yuav yog li cas ua. Yog li ntawd ces peb cov ntseeg no ces peb pheej yuav tau siv li uas Vajtswv txoj lus coj los ua tus coj rau peb xwb ces thiaj li yuav yog qhov tseeb uas Vajtswv qhia rau peb. Yog li ntawd ua ntej uas peb yuav los mus tham txog qhov ntawm no ces kuv yuav muab Vajtswv txoj lus uas twb teb rau qhov ntawm no coj los qhia rau peb kom peb to taub txog qhov uas hais tias ib ntxiv ib tau ib lossis ib ntxiv ib tau pes tsawg no na. Mas vim li cas mas nim no ib ntxiv ib mas ho yuav tau ib xwb? Ib no ntxiv ib los thiab ces nws twb tau ob lawm na, tab sis peb ho hais tias tau ib thiab xwb no na. Mas qhov no mas ua rau ntau leej ntau tus xav tsis thoob no ces Vajtswv txoj lus thiaj li yuav qhia rau peb. Qhia mas nws yuav tsis yog tias qhia ncaj qha tias ib ntxiv ib tau ib, nws tsis hais li hov, tiam sis nws yuav hais mus rau lwm qhov. Li ntawd ces peb los mloog Vajtswv txoj lus ib nyuag nqe nyob rau ntawm uas phau ntawv Chiv Keeb uas tshooj 2 nqe 24 ces nws yuav qhia rau peb seb Vajtswv txoj lus qhia li cas ua. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 24 ces nws hais li no hais tias, twb yog vim li ntawd tus txiv neej thiaj li tso nws niam nws txiv tseg mus nrog nws tus poj niam nyob ua txij ua nkawm, nkawd thiaj li koom ua ib tug. Koom ua ib tug. Ho nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 19, tshooj 19 nqe 5 mas nws hais li no hais tias, twb yog vim li ntawd tus txiv neej thiaj tso nws niam nws txiv tseg mus nrog nws tus poj niam nyob ua txij ua nkawm, nkawd ob leeg yuav koom ib lub cev, yuav koom ib lub cev. Mas qhov no los qhia rau peb paub txog qhov uas tias yuav ib ntxiv ib yuav tau ib xwb. Ib ntxiv ib yuav tau ib xwb mas yog vim li cas thiaj li zoo li hov? Ib tug poj niam los mus yuav ib tug txiv neej, ib tug txiv neej los mus yuav ib tug poj niam los mus ua txij ua nkawm lawm no ces nws yeej yog ob tug, nws yeej yog ob tug li qub, raws li peb qhov muag pom xwb, raws li peb qhov muag pom xwb, tiam sis qhov uas peb qhov muag tsis pom mas yog qhov twg? Yog hauv lub siab, lub siab ntawd mas nws yuav koom ua ib lub siab xwb. Qhov ntawm uas luag hais tias ib ntxiv ib tau pes tsawg no mas luag hais mas nws yuav muaj ob peb qhov li no teb rau peb, teb rau peb. Ib mas yog hais txog uas nim no tus uas nrog tus Tswv Yexus koom ib lub siab, koom ib txoj sia lawm. Mas tus Tswv Yexus nws yeej yog nws, tus ntseeg nws yeej yog nws, tab sis nws koom ib lub siab, koom ib txoj hauj lwm, koom ib tug yam ntxwv. Mas luag thiaj tias ib ntxiv ib ces tau ob, tau ib li ntawd. Ib ntxiv ib ces tau ib li ntawd. Mas tus ntseeg mus koom nrog tus Tswv Yexus ces tau ob tug, tab sis mas nkawd koom ib lub siab, ces tau ib lub siab xwb, tsis muaj ob lub siab. Ob tug nws hais txog tus txwj tus nkawm uas nws koom ua ib tug, los ua ib tug txwj tus nkawm lawm no ces nws yuav koom ua ib lub siab. Nyias yeej muaj nyias lub cev, nyias yeej muaj nyias tus yam ntxwv tiag, tab sis koom ua ib lub siab. Cov txwj cov nkawm uas lawv ua li no ces lawv thiaj li yuav ua tau lub neej, thiab thiaj li yuav muaj lub neej uas nyob kaj siab lug. Tiam sis cov txwj cov nkawm twg uas nws tsis muaj qhov ntawm no, ces nws tsis muaj txog qhov uas hais tias tau lub neej uas nyob kaj siab lug, vim nws tsis koom ib lub siab. Hais tias ib no nws ntxiv ib thiab ces tau ob lawm, ces cov uas tsis koom lub siab ces tau ob lub siab los mus nyob ua ke. Ces qhov uas muaj ob yam nyob ua ke no ces qhov no nws muaj teeb meem, muaj teeb meem thiab muaj kev xaiv kev lug kev teeb meem ntau yam ntau tsav. Yog li ntawd qhov uas ib ntxiv ib no es nws tau ib no ces yuav tsum tau los koom ua ib lub siab. Koom ib lub siab ntawm no mas thiaj li yuav muaj tau lub neej uas nyob tau kaj siab lug rau hauv yus lub neej. Ho qhov thib peb tuaj no ces nws hais txog cov ntseeg Yexus txhua tus thiab hais txog uas nim no Tswv Yexus thiab ntag. Txawm yog cov ntseeg txhua tus nws muaj coob coob tus los yog nws nrog tus Tswv Yexus koom ib txoj sia lawm no ces sawv daws yeej yuav xav tau ib yam thiab yeej yuav koom tau ib yam, yeej yuav koom tau ib lub siab. Mus thov Tswv ua ke los yeej mloog ib yam lus qhuab lus qhia, yeej hnov ib yam. Mus thov Tswv pab ib yam dab tsi twg los nws koom ib tug lub suab coj los mus thov, ces sawv daws koom tib lub siab ntawd xwb. Ces qhov no nws muaj peb qho ntawm no, mas nws hais tias ib ntxiv ib tau ib. Ib ntxiv ib tau ib no ces qhov no kom peb to taub kom meej, nws yog koom rau sab uas peb qhov muag tsis pom, uas yog koom lub siab. Yog peb tsis muaj qhov uas ib ntxiv ib es tau ib no no ces nws zoo ib yam nkaus li ob tug tib neeg es koj mus koj kuv mus kuv xwb, nws koom tsis tau. Nws kwv, ib tug kwv voom ib tug kwv haiv no ces thiaj li yuav koom tau no. Tiam sis yog koj los kwv voom kuv los kwv voom, koj los kwv haiv kuv los kwv haiv xwb no ces qhov ntawm no nws yuav mus tsis tau. Thaum uas pib ua tuaj no ces tus haiv ces nws haiv, tus laij ces nws laij no ces nyias yuav mus nyias los. Tiam sis yog ob tug kwv ib yam xwb na, ces laij, koj laij los kuv laij thiab, koj haiv los kuv haiv thiab. Li ntawd ces nws thiaj li mus tau ib yam. Ho zoo ib yam nkaus li ob tug tib neeg thiab, mas nws yog ib tug mus liaj ib tug mus teb no ces nyias yeej mus nyias los, nyias yeej mus nyias os, yeej mus tsis tau ua ke na. Mus tsis tau ua ke ces ib tug yeej yuav ntsug deb ib tug. Ua neej nyob qhov ntawm no nws yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb. Ho yog piv txwv li ob tug tib neeg yuav mus plob, yuav mus tua nqaij tua nas tua noog no ces ib tug nqa phom ib tug nqa hneev no ces tus uas nqa hneev ho yuav mus nrog tsis tau tus uas mus nqa phom mus tua tsov tua muas lwj tua kauv tua dais na. Tus hneev ho yeej tua tsis tau tej hov, nws tsuas yog tua tej noog tej nas me me xwb. Ces thaum uas zoo li no lawm no ces ob tug no nws koom tsis tau, txawm yog nws mus ua ib txoj hauj lwm no los nws koom tsis tau. Koom tsis tau no ces nws thiaj li hais tias ib ntxiv ib tsis tau ob lawm. Ob leeg mus ua ib txoj hauj lwm tab sis mas nyias muaj nyias yam ua lawm. Tiam sis yog ob tug mus plob hav zoov ib yam nkaus, mus tua nag tua noog ib yam nkaus, es nqa phom ib yam nkaus xwb no ces yeej mus ua tau ib yam nkaus. Yeej mus ua tau ib yam nkaus. Qhov no txhais tias koom tau ib lub siab zoo ib yam nkaus. Yog li ntawd mas qhov ntawm no peb ua neej nyob peb tsis to taub zoo no ces thaum uas peb ua peb lub neej uas zoo li no ces peb thiaj li muaj muab teeb meem, teeb meem nyob rau ntawm uas Vajtswv txoj lus phau ntawv Chiv Keeb uas, Chiv Keeb uas tshooj 3 no, nws yuav qhia rau peb paub hais tias thaum uas zoo li no lawm no ces Vajtswv thiaj li foom tsis zoo, vim rau qhov tias mus tsis raws li uas Vajtswv hais no ces Vajtswv thiaj li foom tsis zoo rau tus poj niam ces tus poj niam thiaj li tias, tus tswv thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, tus txiv neej yuav ua tus tswj koj, ua tus kav koj lawm. Mas vim muaj tej yam uas zoo li no no ces thiaj li yuav muaj teeb meem, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv tuaj ti rau ntawd. Ces thaum no ces ib tug yuav tsum tswj ib tug, ib tug yuav tsum ua ib tug lawm no ces nws koom tsis tau ua ke, koom tsis tau ua ke. Mas thaum uas peb, thaum peb tig los mus ob tug no mus koom ua ib lub siab, nws zoo li ob tug los sib npuab li no, ces nim no thiaj li yuav muaj nuj nqes rau peb, muaj nuj nqes rau peb, thiaj li ua tau lub neej uas mus tau, nyob tau, ua tau lub neej uas tsis muaj kev teeb meem, tsis muaj kev kub ntxhov. Yog tsis muaj li no ces ua li peb Hmoob, cov kwv tij Hmoob uas lawv ua ua nam es lawv muab coj los mus ua es lawv hais tias kuv noj qab koj noj tsuag, kuv noj dib es koj noj taub, kuv noj hau ces koj noj kib no ces nyias yuav ua nyias ib lauj kaub, nyias yuav ua nyias ib tais, nyias yuav noj nyias lawm ib yam. Ces qhov no ces yog teeb meem, teeb meem tuaj ces nws yuav tsis zoo rau peb. Ces lo lus uas peb nug hais tias ib ntxiv ib tau pes tsawg no ces peb yuav tsum to taub hais tias ib ntxiv ib ces nws rov qab tau ib ces nws yog koom ua ib lub siab xwb, koom ob leeg koom ua ib lub siab. Thaum ob leeg koom ua ib lub siab lawm no ces txawm yog yuav hnyav npaum li cas los yuav muaj peev xwm yuav ua tau. Ua li peb Hmoob xib pheej hais tias ib txoj hlua uas ib ntxees xwb nws yooj yim tu, tiam sis ib txoj hlua uas muaj ob ntxees tso txog rau peb ntxees lawm mas nws tsis yooj yim yuav rub tau tu. Yog li ntawd no ces qhov no qhia rau peb paub hais tias yog ib qhov uas zoo rau peb. Peb tsis tig los mus koom ua ib lub siab, peb tsis tig los mus ua ib yam no ces zoo ib yam nkaus li niaj hnub nim no peb muaj coob leej ntau tus peb tau hais tias tiam 21 no ces yog tiam uas txawj uas ntse, yog tiam uas yuav zoo. Tiam sis peb tig tib zoo los mus saib los no mas nws tsis zoo li hov, nws tsis zoo li hov mas nws, tiam tam sim no mas nws yog ib tiam uas neeg uas yuav lwj yuav liam heev kawg nkaus mas nws yuav tsis muaj txoj kev sib koom siab, muaj txoj kev sib ntxeev siab tshaj plaws, sib ntxeev siab thiab sib khav theeb tshaj plaws. Koj khav koj txoj tias koj yog, kuv khav kuv txoj tias kuv yog xwb. Nws koom tsis tau ua ke, koom tsis tau ua ib ke hlo li. Txawm yog cov uas lawb dab lawm no los yeej yog muaj feem coob mas nyias ua lawm nyias ib yam, Mas tej no mas yog tej uas yuav ua rau cov, muaj ntau tus yuav nyuaj siab tshaj plaws. Vim li cas? Muaj ib co, niaj hnub nim no kuv pom mas muaj cov ntseeg tus Tswv Yexus kiag los nyias muaj lawm nyias ib pawg ntseeg no ces txog tej kev sib ncaim ne, kev tshoob kev kos ne, tej kev noj kev haus li ub li no ne, ces muaj kev pe hawm Vajtswv, muaj kev thov Vajtswv no ces yog tias yog yus pawg ntseeg xwb no ces yus mus koom tau, yus rau rau siab mus koom thiab. Tiam sis tsis yog yus pawg ntseeg no ces yus mus ces yus mus noj xwb. Yus mus noj yus tsis tas yuav mus koom kev thov Vajtswv, kev pe hawm Vajtswv, mloog Vajtswv txoj lus hlo li. Ces yog ib qhov uas nyuaj siab, nyias mus lawm nyias ib yam ntag. Koom ntseeg ib tug Vajtswv thiab tab sis mas nyias mus lawm nyias ib yam ntag. Niaj hnub nim no peb muab txoj kev khav theeb uas peb xav tias yog tiam uas ntse tshaj plaws lawm no ces coj los coj rau peb lub caj dab no, coj dai rau ntawm peb lub hauv pliaj no lawm no ces peb muab txoj kev khav theeb no coj los tso rau peb tus kheej lawm no ces thaum no ces peb nyias khav lawm nyias ib yam lawm. Ces peb ntseeg ib yam, peb ua ib txoj hauj lwm no los peb suav tias peb nyias muaj nyias lawm thiab. Ib yam nkaus li peb cov Hmoob uas tsis ntseeg lawm tib yam thiab, yog ib lub xeem thiab tiam sis nyias muaj nyias dab. Ces twb yog vim li ntawd no ces peb cov Hmoob uas nim no kuv caj kuv ceg ntag, ces txawm yog ib lub xeem xwb los sib yuav tau. Mas kuv txiv yog Hmoob Yaj thiab, kuv niam yog Hmoob Yaj thiab. Vim rau qhov nyias khav tias nyias txoj yog, nyias khav tias nyias txoj zoo, nws tsis kam koom ua ib lub siab, tsis kam koom ua ib txoj no ces nyias coj mus lawm nyias ib yam. Ces tej no nws thiaj li yuav ua rau kom peb, tsis yog ua rau kom peb tau zoo, tiam sis ua rau kom peb txom nyem, sib cais peb xwb, nws tsis yog yuav ua zoo rau peb, tiam sis sib cais peb, muab peb faib ua ob peb pab ob peb pawg rau kom peb tawg thiab khiav mus xwb. Yog li ntawd mas qhov ntawm no nws qhia hais txog peb ib txoj kev hlub uas peb yuav tau tig los mus sib hlub, tig los mus koom ua ib lub siab. Niaj hnub nim no peb cov ntseeg tus Tswv Yexus koom tau ua ib lub siab ces muaj feem coob, feem coob tawm tsam qhov ntawm no, tsis pub los mus koom ua ib lub siab, tsis pub los mus koom ua ib pab, koom ua ib pawg ces niaj hnub muab cais, niaj hnub muab tshuav muab tshem kom puas tsuaj mus, niaj hnub tawm tsam qhov ntawm no. Yog li ntawd no ces nim no peb to taub txog qhov uas hais tias ib ntxiv ib ces tau ib, ces yog mus txog rau qhov hais koom ua ib lub siab, koom ua ib lub siab, coj ib txoj kev cai thiab mus ib tug yam ntxwv, ua ib txoj hauj lwm, qhov no thiaj li yuav sib hlub tau. Tiam sis yog nyias mus nyias lawm ib yam no ces kuv qhia rau peb hais tias thaum ntej nyob ntawm peb lub zog thiab ces tsis tau muaj txoj kev ntseeg no ces tsis muaj txoj kev sib hlub thiab no ces muaj ib yim neeg no ces lawv tau muaj ploj muaj tuag no ces tsis sib hlub no, ces lawv tsis tuaj no, luag tej luag tsis tuaj li, ces tsis tuaj li ces kawg tsis tau ces mus ntes ib tug txiv neej coj los ua tus niam ua mov. Yuav tsum muaj ib tug los mus ua tus niam ua mov no ces tsis tau ces mus ntes ib tug txiv neej. Tus txiv neej ntawd tuaj nyob ntawd no ces thaum lub sij hawm ntawd mas nws txoj kev li kev cai Hmoob peb los li mas nws tsis yog hais tias koj yuav tau xaiv ntawm tsev no koj mus hu tom nws tsev tuaj ua no ne. Yuav tsum yuav luag tuaj, luag txaus siab tuaj no mas koj li thov tau luag xwb no. Tiam sis yog koj mus thov tom luag tsev ces koj tsis yooj yim thov no ces luag tsis tuaj hauv koj lub tsev no ces tag nrho hauv lub tsev no tsis muaj poj niam tuaj, ces lawv mus ntes ib tug txiv neej ua poj niam coj los ua niam ua mov. Txoj kev tsis sib hlub ces nws zoo li no, nws tsis sib pab tau. Twb yog vim li ntawd mas nim no peb cov ntseeg peb thiaj li tias ib ntxiv ib no ces tau ib, ib ntxiv ib no ces tau ib li no, tsis yog tau ob, nyias mus nyias lawm, nkhaus vog li. Yog li ntawd, zoo siab tau los ntsib txhua leej txhua tus uas tau los mus hnov txog zaj no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus uas tau hnov txog zaj no lawm, ces khaws coj mus coj, khaws coj mus ua lub neej sib hlub, koom ua ib lub siab. Tsis yog sib hlub, sib hlub koj tus kwv tus tij, tsis yog ua li hov, tsis yog ua li peb Hmoob hais tias nqeeb tsev dej nqeeb tsev poob txij twg no ces hlub txij ntawd los, tsis yog li hov. Hlub tag nrho li Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias hlub tag nrho tej neeg kwv tij zej zog txhua leej txhua tus huv tib si. Nqe no yog nqe ob uas Vajtswv txoj lus qhia tseem ceeb tshaj plaws txhua nqe huv tib si. Nqe ib ces kuv muab qhia txog ntawm no ces nqe ib mas nws qhia tias yuav tsum mloog Vajtswv lus kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv thiab kawg lub dag lub zog kawg laj lim tswv yim. Ho nqe ob tuaj no ces hlub kwv tij zej zog ib yam nkaus li yus hlub yus lub cev. Qhov ntawm no ces yog txoj kev hlub uas yuav tau tig los mus koom ua ib lub siab nrhiav kev nrog luag sib tsaug zoo, nrhiav kev nrog luag nyob kom tau ua ke. Tsis txhob niaj hnub pheej muab luag thuam rau ub rau no, tsis txhob niaj hnub pheej muab luag hais rau ub rau no, muab luag hais phem li ub li no, los mus sib hlub los mus sib npog. Vajtswv txoj lus hais tias txoj kev hlub nws npog tau txhua yam kev txhaum huv tib si. Niaj hnub nim no peb coob leej ntau tus peb xav txog peb tus kheej, peb xav txog peb lub plab nkaus xwb. Muaj ib qhov teeb meem dab tsi twg no mas yus xav kom yus tau ua tus ua ntej kiag, muab coj los tshaj tawm rau sawv daws ntag. Yus tsis hlub tus ntawd tiam sis yus muab coj tshaj tawm rau sawv daws mas yus yuav nrov yuav ncha mas qhov ntawd mas yus yuav tau nyiaj ntau no na. Qhov ntawm no mas yog qhov uas peb Hmoob niaj hnub niaj hmo ua tsis paub xaus. Yog li ntawd peb yuav tau tso tej yam no tseg. Ntau zaug peb yuav muaj teeb meem loj npaum li cas los peb yuav tsum tau hlub tsum tau npog mus. Peb ua tib zoo ntuas xwb, tsis yog tias yuav cia li tsis hais hlo li. Tab sis peb ua tib zoo hais rau kom nws txhob ua tej ntawd, tiam sis peb tsis tau muab coj los tshaj tawm rau lub ntiaj teb no. Luag tej ua luag yuav ua luag yeej meem ua luag xwb, tiam sis peb txhob xyaum ua li hov. Koj haiv Hmoob kiag ntag mas yog ua nim no koj muab ib ob tug coj los mus hais xwb no na, ib ob tug coj los mus hais xwb no ces luag lwm haiv neeg luag hais tuaj ces luag tias haiv niag Hmoob, haiv niag Hmoob phem thiab lim hiam. Luag tsis cem ncaj qha rau ib tug lauj, luag cem ncaj qha tag nrho rau ib tsoom sawv daws huv tib si. Yav tag los kuv pom tau tias peb lub teb chaws Nyab Laj no muaj tej yam uas tshwm sim, sawv daws muab tso tshwm tuaj rau saum fuab cuav no ces cov uas nyob rau lwm teb chaws no ces lawv tsis hais cov neeg uas ua hov na, lawv tias cov niag Nyab Laj, cov niag Nyab Laj. Peb tsis yog Nyab Laj, peb yog Hmoob tab sis peb nyob teb chaws Nyab Laj xwb. Nyab Laj mas nws yog haiv neeg uas muaj nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no thiab tiag, tab sis mas peb tsis yog Nyab Laj. Thiab txhua yam tshwm uas lawv hais hov nws tsis yog Nyab Laj ua thiab no. Yog li hov ces lawv hais, lawv tsis hais qhov uas tshwm hov xwb tiam sis lawv hais tag nrho lub teb chaws Nyab Laj no, hais tias lub teb chaws mas nws ua li hov. Yog peb xav txog tej no lawm no ces tsim nyog peb tig los mus sib hlub, tsim nyog peb tig los mus tso tej yam tsis zoo tseg, npog tej kev txhaum uas tsis zoo hov, qhov zoo tshaj plaws ces yus muab coj los mus sib qhia, sib ntuas, tso tseg, ntuas tau lawm ces tso tseg mus xwb. Tsis tas koj yuav mus hais lossis ntuas tsis tau no ces nws muaj nws neeg yuav hais xwb, tsis tas koj yuav muab coj mus tshaj tawm rau ub rau no. Tej no yog tej yam uas tsis zoo. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Mathais no nws yeej qhia meej li no hais tias tej uas neeg ua ntawm no yog tej uas neeg yuav xav hauv neeg lub siab no tawm tuaj no ces neeg yuav mus nrog luag poj luag txiv ua plees ua zig lauj, yuav mus ua tub sab tub nyiag lauj, yuav mus tua neeg lauj, yuav mus hais lus phem lus qias lauj. Thaum no ces yuav mus tshuav luag plhu lauj no ces yog tej uas Vajtswv txoj lus tias tsis tau ua. Tej ntawd yuav ua rau neeg raug kev puas tsuaj mus xwb. Tej zaug koj yuav tshaj tawm ntau yam ntau tsav li tab sis mas nws tsis muaj nuj nqes, nws tsis muaj nuj nqes, muaj nuj nqes ib nyuag pliag xwb. Ces kuv los mus tham me ntsis li no xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus kom yuav tau zoo nyob kaj siab lug rau yav tom ntej. Ua Vajtswv tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.